Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Ацы аз дӕр нын фадат фӕци Уастырджимӕ кувӕн къуырийыл ногӕй сӕмбӕлын ӕмӕ нын не ппӕтӕн дӕр ахъазгӕнӕг уӕд. Уӕ изӕр хорз, не мбӕстӕгтӕ! Ӕхсызгон нын у а изӕр сымахимӕ ахӕм цауы фӕдыл фембӕлын. Бӕрӕгбонмӕ уын бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд программӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, цымыдисаг хъусынгӕнинӕгтӕ дзы кӕй фендзыстут ӕмӕ кӕй фехъусдзыстут, ууыл. Ӕнӕуый цыма афтӕ мӕм кӕсы, афӕдзӕй-афӕдзмӕ бӕрӕгбоны тыххӕй ног хъусынгӕнинӕгтӕ ссарын зындӕрӕй-зындӕр у. Афтӕ. Хъазбег, демӕ разы дӕн, фӕлӕ афтӕ фӕзӕгъынц, цыма чи агуры, уый, дам, ссары, зӕгъгӕ, ӕмӕ нын уыцы ног зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кӕндзысты нӕ уазджытӕ дӕр. Уӕдӕ бӕрӕгбоны мидис ӕмӕ нысаныл абон тынг ӕхсызгонӕй ныхас кӕнӕм нӕ уӕздан хистӕртӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытимӕ Табӕфси Рӕмонты Мысырбиимӕ, Хъайтыхъты Бола ӕмӕ Бицъоты Артуримӕ. Акӕсӕм сӕм. Уӕ изӕр хорз, бӕрӕгбоны хорзӕх. Уӕ изӕр хорз. Курӕм хатыр, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн бадгӕ ныхас кӕндзыстӕм. Ер нӕуый афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, зӕгъгӕ, лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри баст вӕййы быдыры ӕмӕ цӕхӕрадоны хъуыддӕгтӕ конд кӕй фӕвӕййынц ӕмӕ адӕм сӕ тыллӕг кӕй ӕрӕмбырд кӕнынц, йе уыимӕ. Ӕмӕ мӕ фӕндид ӕппӕты фыццаг сымах бафӕрсын, уӕ цӕхӕрадоны тыллӕг цавӕр уыди, уӕ хӕдзӕртты цӕхӕрадоны хъӕубӕсты? Мысырби, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм ссыдтӕ дур-дурӕй раст ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Давай дигоронау радзорон. Гъӕуи ес устур участоктӕ хӕдзаради. Хе нур атакка минкъийдӕр уӕддӕр астӕс дуин сотыхи. Ма хеуми ба бакӕнунцӕ халсартӕ дӕр, гетъри, помидор, урузе, чивза, нартхуар, картоф, хъӕдорӕ и так далее. Един уотӕ, удта уотӕ хенур советский замани уотӕ зӕгъиуонцӕ, мӕнӕ атӕй атӕй май фаугӕ ракӕниунцӕ, фал Кӕстӕр фӕсевӕд ка адтӕй, кӕстӕр фӕсевӕд уон дӕр ахур кодтонцӕ косунбӕл. Дзӕхӕра ӕхсӕдунмӕ дӕр, дзӕхӕрай куст кӕнунмӕ дӕр, кӕрдӕг тонунмӕ дӕр, дзӕхӕрамӕ Мысырби кӕсунмӕ дӕр. Ма зӕгъут дӕр, аци аз уӕ тыллӕгӕй разы стут ӕви нӕ? Аци аз нӕ тиллӕгӕй аразиан. Разы стут. Куд ӕнгъезуй, уымӕй хуӕздӕр нӕ фӕцӕй, фал рӕстӕмбес куд фӕууй, бай. Кенӕ ба минкъий хуӕздӕр. Ома бӕрӕгбоныл зӕрдӕ рухсӕй сымбӕлдыстут, афтӕ зӕгъӕн ис? Уӕвгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр рӕстӕджытӕ бынтон ӕндӕртӕ уыдысты. Цардыстӕм хохыл, нӕ цард бынтон ӕндӕр уыди, аивта ӕмӕ ивы алы азимӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма кӕд бынтон къаддӕр бирӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр рацардыстут цалдӕр къорд азы ӕмӕ йӕ уынут, куыд ивы ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ куыд ивы цард, стӕй ацы бӕрӕгбонмӕ ахаст. О хорзӕхӕй. Цард рӕсугъд тагъд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цӕуы размӕ ӕмӕ ивгӕ дӕр афтӕ тагъд кӕны. Ер мӕнӕн мӕ бон у 60 азы дӕргъы 60 азы размӕ куыд уыди, мӕ куыд уыди, уыдон абарын мӕ бон у. Ӕмӕ адӕмӕн сӕ миддуне дӕр уӕд бынтондӕр уыди, абон та бынтондӕр у сӕ миддуне. Ӕмӕ цард куыд ивы, афтӕ иуӕй-иутӕ ӕгъдӕуттыл дӕр ахӕцдзысты ӕмӕ сӕхицӕй цыдӕртӕ батъысынц, бафтауынц, раппарынц ӕмӕ мӕ уый у хорз, хорз хъуыддаг нӕу уый, уымӕн ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ иууылдӕр хорз сты. Ӕгъдӕуттӕ иу дӕр ӕвзӕр нӕу, ӕгъдӕуттӕ иуӕй-иутӕ раст нӕ кӕнынц ӕмӕ уӕд уыдонмӕ гӕсгӕ фӕзӕгъынц ацы ӕгъдау нӕ бӕззы, зӕгъгӕ. Емӕ афтӕ нӕм новатортӕ бирӕ куы уа ӕмӕ бирӕ ивддзинӕдтӕ куы хӕссӕм, уӕд иу 20 азы фӕстӕ бынтондӕр хуыз уыдзысты не гъдӕуттӕ дӕр ӕмӕ нӕ цардуавӕртӕ дӕр ӕмӕ нӕ миддуне дӕр бынтон аивдзӕн. Емӕ Хуыцау ма зӕгъӕд, мӕ уӕртӕ Европӕйы цы хабӕрттӕ цӕуы, мӕнӕ уыдон ӕрбахӕццӕ уой. Бацархайын хъӕуы иуыл, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕм нӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ куыд уыдысты, афтӕмӕй рӕсугъдӕй бахӕццӕ кӕнын. Ӕмӕ сӕ миддуне ӕмӕ сӕ мидис цы у, уыцы ӕгъдӕуттӕн, уый куы бамбарой, уӕд ӕртӕккӕ дӕр бирӕтӕ архайынц фӕсивӕдӕй кувӕндӕттӕм цӕуын байдыдтой, ирон ӕгъдӕуттӕм раздӕхтысты, ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон хабар у. Цӕуы ивддзинӕдтӕ ӕмӕ бӕргӕ махӕй кӕнгӕ нӕу. Уыцы ивддзинӕдтӕ кӕдфӕнды дӕр уыдысты ӕмӕ дӕр уыдзысты. Фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ. Махӕй гӕнгӕ дӕр у, бахатыр кӕнут. Махӕй гӕнгӕ дӕр у. У, фӕлӕ... Уӕдӕ кӕмӕй бахатыр кӕнут. Уӕдӕ афтӕ... Дӕ разӕй рагӕпластон мын бахатыр. Тынг раст зӕгъыс, фӕлӕ махӕй кӕнгӕ дӕр у, фӕлӕ уӕдӕ афтӕ активно цӕмӕ цӕуынц хабӕртты ивддзинӕдтӕ? Ӕмӕ мах ныссабыр стӕм. Уый фӕстаг рӕстӕг уӕлдай арӕх систа ахӕм ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, куыд растдӕр дзургӕ у, Джиоргуыбайы бӕрӕгбон ӕви Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри? Сымахмӕ куыд кӕсы? Уӕртӕ раст нӕу. Усма, уымӕ ма нӕ фехъусын кӕнут уӕ хъуыды, уӕ хорзӕхӕй. Уый у дӕрдтыл дзуринаг, фӕлӕ йӕ цыбырӕй афтӕ зӕгъдзыстӕм. Цы ныхас чи уый ирон бӕрӕгбонмӕ ӕппындӕр ницы бар дары. У сыгъдӕг гуырдзиаг ныхас. Сӕ бӕрӕгбӕттыл Тбилис оба, зӕгъай, Ломис оба, оба бафтауынц ӕмӕ уӕд вӕййой бӕрӕгбон вӕййы. Ӕмӕ Джеор та уыдонмӕ у Георгий. Ма уый у Святой Георгий. Ӕмӕ мах чырыстон дины ныхмӕ нӕ дзурӕм, фӕлӕ йӕ заманы иу 60 азы размӕ уыцы ныхас ӕрбафтыди, ӕмӕ мах афтӕ ӕмбӕрстам, уый ӕвӕццӕгӕн Уастырджи уыдоны ӕвзагыл гуырдзиагау афтӕ у. Ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй райстам ӕмӕ ма суанг мӕй дӕр афтӕ схуыдтой. Уастырджи бӕрӕгбӕтты мӕйы бӕсты Джеоргуыбайы мӕй. Ме бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ афтӕ сбадти уже къӕлиндарты дӕр ӕмӕ адӕмы зонды дӕр ӕмӕ ӕнцондӕр зӕгъӕн у иу ныхасӕй ме. Афтӕ сбадти, ӕндӕр уый мах уырнынадмӕ ӕмӕ мах динмӕ ницы бар дары. Бахатыр кӕн, уый ӕвӕццӕгӕн хауд ды цы ивдзинӕдты ныхмӕ цӕуыс, уыцы ивдзинӕдтӕм. Фӕлӕ хъыгагӕн 60 азы размӕ, 70 азы размӕ, 50 азы размӕ ӕрцыди. Ӕрцыди. Абон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хистӕрты рдыгӕй дӕр, кӕстӕрты рдыгӕй дӕр цавӕрдӕр куыст цӕуы, цӕмӕй дин, стӕй нӕ уырнынад цы халы, уыдон ма ӕрцӕуой, уыцы ивддзинӕдтӕ. Ер сымахмӕ гӕсгӕ, сымах ӕхсызгонӕй архайут, арӕх вӕййы фенын кӕм кувӕндӕтты, кӕм фезмӕлдты, цавӕрдӕр къордты хсӕн, цавӕр куыст цӕуы абон? Афтӕ ӕргомӕй куы зӕгъон, уӕд ис нӕм мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, кӕстӕр фӕлтӕр нал бӕззы. Нӕ, ис нӕм ахӕм кӕстӕртӕ, уӕллӕй, ахӕм фӕзминаг кӕстӕртӕ нӕм ис, мӕнӕ сӕхӕдӕг къахӕн чи байдта, сӕхӕдӕг агурын байдтой, сӕхӕдӕг кӕцӕйдӕртӕ цыдӕртӕ Сӕ туг скуыста. Скуыста, скуыста, уӕллӕй скуыста. Ӕмӕ Ӕз дӕр зонын, ай мӕнӕ гуырдзиаг миссионертӕ чи сты, нӕ? Уӕртӕ кӕдӕй хъуыстат, уӕртӕ дзы еды Заппазы цы хуынди? Мӕнӕ раскопкӕ дзы куынди, уыцы хъӕу. Нузал. Нузал. Нузал Заппазы чи фехӕлдта? Гуырдзы ӕрбацыдысты ардӕм гуырдзиаг миссионертӕ ӕмӕ Хуыцау бафыстой ӕмӕ сӕ айбазыдимӕ сӕ фӕрӕтӕй систа. Давгӕ дӕр дзы фӕкодтой. Давгӕ дӕр дзы фӕкодтой, нӕ чингуытӕ, нӕ алцы. Йосы Джоргуба дӕр афтӕ ӕрбахастой махмӕ, цӕмӕй ирон адӕм ферох кӕной сӕ уидӕгтӕ, сӕ ӕгъдӕуттӕ, сӕ бӕрӕгбоны, сӕ сӕйраг бӕрӕгбоны ном дӕр, уӕртӕ мӕнӕ рох кӕнӕм сабыргай-сабыргай. Кӕсут-ма, сӕрмагондӕй, бахатыр кӕ дӕ хорзӕхӕй, Мысырби, сӕрмагондӕй махмӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл ис интервью райстам этнографӕй, цымӕ нын уый та нын куыд загъта, куыд растдӕр у, мӕнӕм кӕцӕй ӕрбацыди Ерасы ном. Байхъусӕм уый фӕстӕ, фӕстӕмӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Хорз? Хер кӕмдӕр 1865 азы ардӕм ӕрӕфтыдысты гуырдзыйы миссионертӕ ӕмӕ уыдон куы рцыдысты, уӕд тынг раздӕр тыххӕй амал кодтой, цӕмӕй ирон адӕмы чи сты, уыдон чырыстон динмӕ фездӕхой. Ӕмӕ уый фӕстӕ алыхуызы мадзӕлттӕ хъуыды кодтой, ӕмӕ ирон адӕм сабыргай-сабыргай чырыстон диныл ӕууӕндын райдыдтой. Суанг ма гъер нӕ дзуӕртты нӕмттӕ чи сты, уыдон дӕр уыдон сбастой чырыстон дины дзуӕрттимӕ. Уыимӕ мӕнӕ лӕгты дзуарӕн Джоргуыба кӕй хонынц абон, уый уырдыгон ном у гуырдзиаг ном, ӕмӕ йӕ афтӕмӕй Георгоба, Георгий зӕгъгӕ, оба та уый, ома йӕ бӕрӕгбон. Мах дӕр уымӕ гӕсгӕ афтӕ хонын райдыдтам. Фӕлӕ зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ уӕддӕр хохы адӕм чи сты, хохы рӕбыны чи цӕры, уыдонӕй сӕ фылдӕр иууылдӕр хонынц бӕрӕгбон Лӕгты дзуары. къуыри, зӕгъгӕ. Ирыстоны алы хъӕуы дӕр ис Лӕгты дзуары кувӕндон ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц, уымӕн ӕмӕ дзуӕрттӕй хомӕй кадджындӕр ирон адӕммӕ никӕцы у. Хуыцаумӕ дӕр уыйбӕрц арӕх нӕ кувынц, нӕ хатынц, Лӕгты дзуармӕ цас хатынц. Лӕгты дзуар у Хуыцауӕй адӕмы хсӕн минӕвар. Стӕй уӕд бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ се ппӕт дзуӕрттӕн Хуыцауы размӕ цӕуыны бар нӕ уыд, фӕлӕ лӕгты дзуар ӕнӕмӕнг уыди Хуыцауы раз лӕууӕг дзуар, ӕмӕ хеуи кӕны ӕххуыс ирон адӕмӕн. Таурӕгътӕ дӕр ирон адӕммӕ бирӕ и лӕгты дзуары тыххӕй, алыхуызы таурӕгътӕ. Бӕрӕггонд сты, зонынц сӕ адӕм, хеуый дӕр хорз хъуыддаг у. Ахӕм фарст ма мӕм ис. Сылгоймагӕн ӕргомӕй нӕй Уастырджийы ном дзурӕн. Ер иннӕ кӕцыдӕр адӕмыхаттӕм дӕр ма ахӕм ӕгъдау ис. Ӕргомӕй куы зӕгъӕм, уӕд ӕрмӕст лӕгты дзуар нӕ, фӕлӕ афтӕ фӕдзурынц, зӕгъгӕ, дам, раздӕр сылгоймӕгтӕ, ирон сылгоймӕгтӕ дзырдтой ӕрмӕстдӕр ӕртӕ дзуары нӕмттӕ. Уый уыдысты Мады Майрӕм, Аларды ӕмӕ бынаты хицау уыдон нӕмттӕ дзырдтой. Иннӕты нӕмттӕ нӕ дзырдтой, фӕлӕ сӕ фӕсномыгӕй алкӕцы дӕр дзырдтой, гъер куыд мӕнӕ лӕгты дзуар зӕгъӕм, галты дзуар Мыкалгабыр, лыстӕг фосы дзуар Фӕлвӕра, сырдты дзуар Ӕфсати. Уыдис хъӕдтӕ, быдыртӕ, алкӕцыйӕн дӕр сӕ уыдис бӕлвырдӕй Хуыцауы нысанӕй дзуӕрттӕ, ӕмӕ чи дзы хъӕдӕрӕхснӕг хуынди, чи быдыры дзуар хуындис, Донбеттыр, куыд зонӕм, дӕтты ӕмӕ афтӕ дарддӕр се ппӕтӕн дӕр уыди ӕндӕр хуызы нӕмттӕ, фӕлӕ сӕ сылгоймӕгтӕ, дам, нӕ дзырдтой. Ирон сылгоймӕгтӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ райдыдтой сӕ дзурын ӕмӕ сӕ абон дӕр дзурынц лӕгты дзуарӕй фӕстӕмӕ. Бӕрӕгбон ӕххӕст кӕныны ӕгъдау абоны нырыккон ирӕттӕ цы нал кӕнынц, цы ферох кодтой? Хер нӕ зонын, ныртӕккӕ ма кӕнынц ӕви нӕ кӕнынц, фӕлӕ зӕгъӕм афтӕ, раздӕр-иу ер мӕнӕ уӕрыкк райгуыра, род райгуыра, снысан-иу кодтой, кӕцы фос уыдзӕни лӕгты дзуарӕн фӕдзӕхстгонд фӕуӕд, зӕгъгӕ, ӕма хеуй номыл уыдзӕн, зӕгъгӕ, мӕ уой хастой уӕлдай буцдӕр. Цӕвӕндӕр ӕй нӕ уыдис, знӕтӕй дзурӕн дӕр ӕм нӕ уыдис, уӕлдай буц хӕринаг дӕр ын лӕвӕрдтой, ахӕм митӕ йын кодтой. Стӕй уӕд йӕ бонтӕ-иу куы рцыдысты, уӕд-иу ӕй аргӕвстой. Ӕз хорз хъуыды кӕнын, зӕгъӕм афтӕ, мӕ фыдмӕ уыди бирӕ фос ӕмӕ сӕ дардта Тмены хъӕуы, ӕмӕ-иу Джоргуыбатӕ куы нӕма рцыдысты, уӕд-иу сӕ ӕртардта ӕмӕ-иу дзы уӕй дӕр акодта, стӕй-иу уӕд нӕхимӕ дӕр гал аргӕвста ӕмӕ-иу сӕ хӕдзыкъатыл сауыгъта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвиппайды хосы фос дӕр нӕ бахордтай, уыйбӕрц дзидза нӕ бахордтай кӕм, чи зони, уӕй ӕмбис чи акодта искӕимӕ кӕнӕ цыппӕрӕм хай, куыд-иу ӕй бафӕндыд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Ӕмӕ уыдон Йосы кусӕрттаг куы сфыхтис, уӕд уый фӕстӕ бӕрӕг ӕхсӕв скодтой. Уый фӕстӕ-иу райдыдтой иннӕ бонты фыццаг бон кодтой, ома дыццӕг ӕхсӕв хӕдзары мидӕг кодтой дыццӕг, дыццӕджы бон та-иу райдыдтой хӕдзари, хӕдзар, иу хӕдзарӕй иннӕ хӕдзармӕ цӕуын, стӕй-иу уӕд ӕртыццӕджы ӕгас къуыри афтӕ хӕдзари-хӕдзар цыдысты. Абон мӕм мӕ уыцы кӕсы ӕмӕ уыцы хъуыддаг нал кӕнынц. Бузныг зӕгъӕм Тменаты Дзерассӕйӕн. Мысырби, фӕнды нӕ дӕу афӕрсын, Дыгуры районы та куыд бӕрӕг кӕнынц лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри? Куыд бӕрӕг кӕнынц, уый. Нӕ зӕгъдзынӕ? Уӕхӕн дзурд некӕд адтӕй Георгоба. Фал нӕмӕ айдагъдӕр адтӕй силгоймӕгтӕ дзурдтонцӕ лӕгти ӕхсӕвӕ, лӕгтӕ ба дзурдтонцӕ Уасгергий ӕхсӕвӕ. Дзырдтой цӕмӕ ныр нал дзурынц? Нур дӕр хеуотӕ дзорунцӕ. Гъенур силгоймаг ку рбахӕссидӕ дууонсӕвӕри еу гъӕунги цардӕнцӕ, ма гъӕунгӕн ба еу фарсӕй ӕхсӕз хӕдзари, иннӕ фарсӕй ӕхсӕз. Ма обязательном порядке, кенӕ ба дигоронау зӕгъдзӕн, алкӕмӕ дӕр гъӕуама бадзорай ма ӕрбахонайсӕ. Цал сахаттемӕ уой дӕр зӕгъун гъудӕй. Е еу гъуддаг, иннӕ ба уотӕ. Лӕгти ӕхсӕвӕ цӕмӕй, кенӕ ба Уасгерги ӕхсӕвӕ цӕмӕй ма уомӕ дзорунцӕ, ма рбацӕунцӕ. Енур иннӕ ӕнсувӕр ӕртӕ къерей ку рбахӕссидӕ, енур силгоймаг уӕд медӕмӕ не рбацӕуидӕ, фал ӕрбарветидӕ, не рбацӕуидӕ хӕдзарӕмӕ силгоймаг. Енур еу гъуддаг, иннӕ гъуддаг ба ма уотӕ зӕгъӕн, ма Мӕнӕ мах нӕ Нарти адӕмӕй зонун Хуцауи против стухтӕнцӕ ма фесавдӕнцӕ. Енур советский власть дӕр уотӕ адтӕй, атеизм кодта. Ӕз атеизм лӕвардтон дууӕ хатти экзамен институтти. Ма ин уотӕ зӕгъун, Хуцауи комкоммӕ ку тохай, уӕдта хеума советский власть дӕр фесавдӕй. Ӕз ӕй нӕ зонун, уой фудӕй ӕй, нӕ ӕй, фал ин арӕзта дӕнцӕгӕн зӕгъун. Ма ин арӕзта дӕр уотӕ зӕгъун. Мах дзамани хенур уотӕй ма Хуцаубӕл ӕууӕнкӕ адтӕй. Лев Толстой устур лӕг адтӕй, устур ахургонд лӕг. Ма уотӕ ку бафарстон, ты Бога когда-нибудь видел, уӕд уотӕ загъта, нет, ну по утрам здороваемся. Е мӕнмӕ гӕсгӕ уотӕ загъдӕй сӕумӕй Москови да, Хуцаумӕ. Ма раковида хуарздзийнадӕ, ма хе уотӕ загъдӕй здоровӕ Е нур ами дӕр уотӕй. Баковун гъӕуй Хуцау ка е дӕттӕгӕй, Хуцау ка уомӕй корунцӕ, Хуцау ка уомӕ ковунцӕ, ма имӕ ковунцӕ ма корунцӕ, ма хе нур ӕ ӕгъдау ка е дӕр уомӕ гӕсгӕ цӕуй уотӕ ма Махмӕ Уасгерги номбӕл кодтонцӕ бӕгӕни. Уӕдта арӕхдӕр си адтӕй, водкӕ уоййас нӕма адтӕй, уӕд фал гъӕути, фал раздӕр, нур ба алцидӕр. Уӕддӕр Уасгергий кувд ку ракӕнунцӕ, уӕд ӕй ниуазунцӕ сыгъдӕг бӕгӕней. Айа уой номбӕл кондӕй ма бӕгӕней баниуазунцӕ. Овгод их цӕмӕ кӕнӕм, ам дӕр афтӕ у. Дыгур махмӕ. Ӕртиккаг куывд дӕр ковынц бындор. Ма бындор ба чи уой зонун, бындор ба хӕдзарӕ кӕбӕл лӕууй, хечи зӕнхӕ ма хӕдзарӕ ходӕг еумагӕй хоннуй бундор. Ма ӕртиккаг куфт ба бундор ракӕнун, ма еубӕл дӕр ниуазтонцӕ бӕгӕни. Иннӕ гъуддӕгутӕ кайдӕ ба хецӕн адтӕнцӕ. Уӕвгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цал комы стӕм, цал хъӕуы стӕм, уал цавӕрдӕр гыццыл хицӕндзинӕдтӕ ис, уый сусӕггӕнинаг нӕу. Ӕрӕфы районы ӕнӕхъӕмӕй бӕрӕг кӕнынц. Стӕй ам хъӕуы быдыры хъӕуты дӕр бирӕ хицӕндзинӕдтӕ ис. Алкӕмӕн дӕр уынаффӕ кӕнӕм мах ам бадӕммӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ раст нӕ уыдзӕнис. Фӕлӕ мӕнӕ цы ахуыргондмӕ хъуыстам, уый ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый раздӕр, кӕд раздӕр, абон уыцы ӕгъдӕуттимӕ куыд цӕргӕ у ӕмӕ нӕ бон цы у аивын ӕмӕ баивын, цӕмӕй афтӕ мауал уа, йе сымахмӕ гӕсгӕ? Мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, кӕдӕй мӕнӕ абон райдтам ацы бӕрӕгбоны фӕдыл йӕ хорзӕх дзурын йӕ хорзӕх нӕ уыд, уӕд фыццаджыдӕр мӕнӕ мӕнӕ ацы диссаг аивын хъӕуы. Ой-у афтӕ гыццылгай-гыццылгай, мисхалгай афтӕ фӕстӕмӕ нӕ ирон ӕгъдау нӕхимӕ ӕрбахӕстӕг кӕнӕм, нӕ ирон цардуаг нӕхимӕ ӕрбахӕстӕг кӕнӕм. Ӕмӕ ёрдыгӕй тывналын хъӕуы. Мӕнӕ кӕд абон ёй фӕдыл дзурӕм, уӕд мӕнӕ яуыл бацархайӕм. Мӕнӕ нӕ еттӕ чи сты, социальный сеттӕ сты, нӕ, мӕнӕ телевидение, да, ӕмӕ уыдон алы хатт дӕр фыссынц Джоргуба, Джоргуба, Джоргуба. Ау, ёдонӕн афтӕ зӕгъын нӕй, мауал ӕй фыссут афтӕ. Мауал ӕй фыссут. Ё иу гуырдзиаг ныхас, ё иу гуырдзиаг бӕрӕгбон ӕмӕ чи йед кӕны ӕрвиты. Ну, йӕ йӕхицӕн фыссы, Джеоргуыбайӕ фыссы, Георгуыбайӕ фыссы, табафси бар йӕхи. Махӕн у Уастырджийы кувӕн куыри, нӕ мӕйхины чындзӕхсӕвты мӕй, Уастырджийы мӕй, мӕй афтӕмӕй скӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. О, дӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн уӕд цыбырӕй? Ирыстоны ӕппӕт фыццаг ӕз рауагътон ирон къӕлиндар, фыццӕгӕм азы. Уый фӕстӕ ма дыууӕ хатты рауагътон. Ӕмӕ-иу дзы афтӕ ныффыстон Уастырджи бӕрӕгбӕтты. Уастырджи бӕрӕгбӕтты мӕй, мӕйы ном дӕр-иу афтӕ ныффыстон. Фӕлӕ уый фӕстӕ иннӕтӕ уадзын байдыдтой ӕмӕ уӕддӕр нӕ райстой уыцы хабар ӕмӕ дзы дарддӕр Джеоргуыба фыссын байдыдтой. Мӕ Ерма, уӕд иу ахӕм фарст ма тынг мӕ тыхсын кӕны, уымӕн ӕмӕ социалон хызты кой скодтам, мӕ уыцы хъуыддагимӕ сӕмбӕлдыстӕм. Сылгоймӕгтӕй, зонгӕтӕй мӕм чидӕр фыссы ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд, уӕвгӕ дам цымӕ сылгоймаг сылгоймагӕн уый фӕдыл арфӕ фӕкӕны, куыд ӕм кӕсы, рӕдыд уыдзӕн, нӕ уыдзӕн. Стӕй, зӕгъӕм, ӕз сылгоймагмӕ бадзырдтон нӕлгоймагмӕ фыццаг куысты фӕдыл дӕр мӕ йын бӕрӕгбоны тыххӕй мӕ бон фыццаг арфӕ ракӕнын у, растдӕр куыд уыдзӕн ӕгъдаумӕ гӕсгӕ у хорзӕхӕй? Кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбыр дзуапп. Силгоймаг хъӕбӕр устур бунат ахӕссуй царди медӕгӕ. Хуцауӕй байрагӕсӕд, кӕд фӕндуй Йесони бон рӕсугъд дзӕбӕх уа силгоймаг кӕнгӕй хей, силгоймагӕй кӕнгӕй. Лӕг цифӕнди ку уа, хӕдзардар уӕд, цифӕнди мулкти кӕнӕд, уӕддӕр силгоймаг. Силгоймаг ниййеруй сувӕллон дӕр, силгоймаг ин раттуй фӕндаг дӕр, силгоймаг ӕй аразуй раст надбӕл. Бамбӕрста? Ма хеуомӕ гӕсгӕ ба силгоймагӕн дӕр еци бӕрӕгбон ӕ царди мбалӕн кӕд бӕрӕгбон ӕй, уӕд уомӕн дӕр бӕрӕгбон. Бамбӕрста, Мысырби бахатыр кӕн дӕ хорзӕхӕй. Комкоммӕ эфирыстӕм мӕнӕн уыйбӕрц рӕстӕг нӕй. Сымахӕн уӕ хъуыды цавӕр у цыбырӕй-цыбырӕй? Ӕртӕккӕ йӕ миддуне, ӕцӕг ирон миддуне кӕмӕн у, уыцы сылгоймаг чи у, уый нӕлгоймаджы разӕй иу хъуыддаджы дӕр нӕ рахиздзӕни. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз-иу раджы мӕнӕ уынгты зӕронд ус йӕ цоты цотимӕ ӕрбацӕуы лӕппуимӕ, уӕддӕр-иу сылгоймаг цыди галиу фарс. Уымӕн ӕмӕ-иу афтӕ загътой, нӕлгоймаг кӕдфӕндӕр хистӕр у, зӕгъгӕ. Мӕ хистӕр та фӕцӕуы рахиз фӕрсты. Гъер чи, чи кӕмӕн раздӕр райарфӕ кӕна, уым дӕр хъуыддаг афтӕ у. Нӕлгоймаг хъуамӕ райарфӕ кӕна, ӕмӕ сылгоймаг та ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йӕм байхъуса, ӕмӕ йын уый дӕр уӕд райарфӕ кӕна. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сылгоймагӕн йӕ ном дзурӕн нӕй ӕмӕ хъуамӕ лӕгты дзуары номӕй райарфӕ кӕна. Сылгоймагӕн дӕр арфӕ кӕнын ӕмбӕлы, уымӕн ӕмӕ цот дӕр и, ӕмӕ йын ӕфсымӕртӕ дӕр и, ӕмӕ йын бинонтӕ дӕр и. Ӕмӕ уыцы бӕрӕгбон алкӕмӕ дӕр хауы, сылгоймаг дӕр фӕндагыл цӕуы, фӕндаггон адӕймагӕн ахъазгӕнӕг у. Ӕмӕ уым ницы аипп и, сылгоймагӕн дӕр куы райарфӕ кӕнай, уӕд. Бамбӕрстам. Хъазбег, ӕвӕццӕгӕн, ацы хай уал фӕуыдзӕни нӕ программӕйы хай, фӕлӕ сымахӕн, нӕ зынаргъ хистӕртӕ, фӕндараст нӕма зӕгъӕм, нырма нӕ уӕ сӕр бахъӕудзӕни. Ныртӕккӕ нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ мах бакӕсдзыстӕм чысыл ӕрмӕгмӕ. Хъазбег нӕ уацхӕссӕг Уртаты Сӕрмӕт арасти раст Нарты хъӕумӕ ӕмӕ ӕркасти, сбӕрӕг кодта, уым та бӕрӕгбонмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц. Ӕрзылди, федта ӕмӕ махӕн радзырдта. Табуафси, бакӕсӕм. Ирон кувӕг адӕм иунӕг кадджын Хуыцауӕй уӕлдай зонынц уӕларвон зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты нӕмттӕ ӕмӕ сӕм тынг зӕрдӕбынӕй кувынц. Рӕстуд цард чи кӕны, мӕгуыр чи у, хӕрам ӕмӕ ӕфхӕрд чи баййафы, уыдоны куывд уӕлдай хуыздӕрӕй райсы ӕмӕ сын баххуыс кӕны, дзырдтой нӕ хистӕртӕ. Фӕсивӕд раст фӕндагыл ӕвӕрӕг, хӕсты мӕ балцы чи ис, уыдоны хъахъхъӕнӕг, нӕлгоймӕгты бардуаг ӕмӕ уый у урс бӕхыл бадӕг сызгъӕрин Уастырджи. Уастырджимӕ кувӕн къуыри ӕрбахӕццӕ кӕны. Бирӕтӕ абон ӕртӕ фӕрсты чъири, бӕгӕны ӕлхӕнгӕ бакӕнынц, фӕлӕ ма иуӕй-иу хъӕуты та кусарт дӕр акӕнынц сӕхӕдӕг. Мӕнӕ стӕм мах Нарты хъӕу. Сӕрмагонд цӕстӕнгас ис нывондмӕ, уӕлдай ахсджиагдӕрӕй йӕм фӕзилынц. Ныр та уал дарддӕр акӕсӕм ӕмӕ хъӕуы хистӕримӕ аныхас кӕнӕм, бӕрӕгбон куыд ацӕудзӕн, уый тыххӕй. Ер Нарты хъӕумӕ бирӕтӕ кусарт акӕнынц. Акӕнынц, бирӕтӕ акӕнынц. Зын зӕгъӕн у, тӕккӕ зын цард у, фӕлӕ стуртӕ дарынц, бирӕтӕ дарынц стуртӕ хӕдзӕртты, ӕмӕ уыдон аргӕвдынц стуртӕ. Ер мӕнӕ нӕ сых куы райсӕм, уӕд кӕрӕй-кӕронмӕ мӕнӕ дзы иунӕг лӕг акӕны кусарт, ӕндӕр дзы фос ам ничи дары. Ме рфос куы нӕ дарай, уӕд ӕнӕуи та зынаргъ у тӕккӕ стур балхӕнынмӕ. Фӕлӕ фыстӕ аргӕвдынц фыс кӕнӕ сӕгъ. Афтӕ куы ркӕсӕм, уӕд исты хицӕндзинад ис абонӕй куыд кӕнынц? Ме раздӕр куыд кодтой, мӕнӕ гъер ацы хъӕу куы райсӕм, уӕд. Хицӕндзинадӕй дзы ахӕмӕй ницы и, ӕрмӕст фынгывӕрд ӕндӕрхуызон у. Фыццаг заман цы уыди, уӕд пъамидор, джитъри, уыцы халсар уӕды заманы кӕм уыди хох, хохы цардысты. Ӕмӕ ацафон цавӕр халсар уыди, уым. Фӕлӕ ӕртӕккӕ та цы нӕ цы нӕ дыргъимӕ, цы нӕ халсари, ӕртӕккӕ уымӕй ивддзинад уый мидӕг и. Стӕй нозтытӕ дӕр алыхуызӕттӕ уӕд та ӕрмӕстдӕр уыди ирон арахъ ӕмӕ ирон бӕгӕны ӕмӕ уымӕй куывтой. Кӕрӕдзи хонынц, алы хӕдзар дӕр сцӕттӕ кӕны уыцы къуырийы дӕргъы ӕмӕ ӕрхоны йӕ сыхы ӕмӕ скувынц Хуыцаумӕ Уастырджимӕ уӕд. Ома радыгай алчи? Радыгай, о, алы бон дӕр хъуамӕ иу хӕдзар ӕрхона. Ӕз ам сыхы хистӕр дӕн ӕмӕ ам ис нӕ афтӕ вӕййы ӕмӕ мӕнӕй райдайынц. хистӕрӕй. Хистӕр сцӕттӕ кӕны дыццӕджы къуырисӕры алчидӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг скува йӕ хӕдзары. Йӕ цы сцӕттӕ кодта Джеоргуыбамӕ, уымӕй скувы. Фӕлӕ уый фӕстӕ та хъуамӕ кусарт кӕд акодтай, уӕд сӕрмӕ бӕрзӕй сцӕттӕ кӕ, дзидза сфыц, цы мбӕлы, уыдон иууылдӕр фынг ӕрывӕр ӕмӕ дӕ сӕгъмӕ фӕдзур. Джоргуыбаймӕ ӕртыккаг къуыри хуыцаубон галӕргӕвдӕн, къуырисӕр та кусарт акӕнынц лыстӕг фосӕй, дыццӕджы та вӕййы Уастырджимӕ кувӕн ӕхсӕв. Бирӕтӕ дзуарыл фӕфӕдзӕхсынц сӕ гыццыл кӕстӕрты, цӕмӕй сӕ фидӕны стыр лӕгтӕ рауайа. Ӕппӕты фыццагдӕр мӕ фӕнды арфӕ кӕнын мӕнӕ нӕ сыхбӕстӕн. Хӕстмӕ дзы чи ацыди, ахӕм кӕстӕртӕ Зинӕ сыхы. Гыццыл дӕлдӕр цӕрынц дыууӕ, ӕртӕйӕ, ӕртӕйӕ ацыдысты, уӕлӕ уӕлдӕр бирӕтӕ, бирӕ лӕппутӕ ацыди хӕстмӕ. Ӕмӕ сын Уастырджи ххуысгӕнӕг уӕд дзӕбӕхӕй куыд сыздӕхой нӕм, куыд сӕ дзӕбӕхӕй арвыстам, афтӕмӕй нӕм дзӕбӕхӕй куыд сыздӕхой, Стыр Хуыцау ӕмӕ сын Уастырджи Хуыцау хӕрзгӕнӕг уӕд. Фӕдзӕхсын мӕ нӕ хъӕубӕсты дӕр, нӕ хъӕубӕсты бирӕ кӕстӕртӕй бирӕ хорз фӕсивӕд дзы ис, ӕмӕ Уастырджи уазӕгонд. Хистӕртӕ-иу афтӕ дзырдтой кувӕн къуырийы тыххӕй, Уастырджи зӕгъынц, Хуыцау сурӕй рацӕуы уӕларвӕй ӕмӕ дзы цы хорздзинӕдтӕ ракуры, уыдон фӕуары адӕмӕн. Йемӕ Ирыстоны курӕг ӕмӕ кувӕг адӕм уыцы хорздзинӕдтӕй фӕхайджын уӕнт ацы кадджын бонты. Уыртаты Сӕрмӕт, Козаты Зауыр, Айларты Аслӕнбег сӕрмагондӕй бӕрӕгбоны программӕйӕн. Уӕдӕ та нӕ уӕздан хистӕртимӕ ныхас кодтам, ногӕй та дзы нӕхицӕн бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ рахастам. Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, комӕй коммӕ дӕр хицӕн ӕгъдау ӕмӕ фӕткӕвӕрд ис, уый. Уӕвгӕ, нӕ хистӕрты нӕма фӕндараст кодтам, се ххуыс сӕ зонд ма нӕ бахъӕудзӕн, фӕлӕ Хъазбег царды хистӕр кӕм уа, уым ӕнӕмӕнг хъуамӕ бынат уа кӕстӕртӕн дӕр. Мӕнӕ цы фӕсивӕды фӕхуыдтам, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ хъавыс нӕ ныхас аздахын? Бӕгуыдӕр, мӕ ныхас уыдонмӕ аздахынмӕ хъавын. Хъазбег, уымӕн ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр бадынц не студийы. Сты, чи сты мӕ кӕцӕй сты, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Комӕй, Куырттаты комӕй Бызыккаты Таймураз, Алагирӕй Голубаты Мурат ӕмӕ Камбилеевкӕйӕ Сланты Артур. Ӕгас цӕут ӕмӕ бӕрӕгбон хорзӕх. Уӕвгӕ кӕцӕй сты, уый цӕмӕ загътай? Барӕй бахахх кодтон, алы рӕттӕй мӕ районтӕй кӕй сты, уый, уыимӕ бавдисынмӕ хъавын ӕмӕ ацы бӕрӕгбон у адӕмы иугӕнӕг, еуый. Емӕ та бафси. Зӕгъӕм, цавӕр хицӕндзинӕдтӕ нӕм ис ацы бӕрӕгбонимӕ баст? Мӕ кӕд нӕй. Ис? Гӕнӕнимӕ ис. Фыццаджыдӕр уе ппӕтӕн дӕр уе зӕртӕ хорз мӕ хорз изӕртӕ кӕнӕд. Уастырджи кувӕн бонтӕ сты ӕмӕ уын ахъазгӕнӕг цой, йӕ царды фӕндагыл, йӕ амонды къахыл чидӕриддӕр лӕууы, барӕй, нӕбарӕй дард фӕндагыл чидӕриддӕр йӕ уыдон иууылдӕр сӕ къонатӕм сӕрӕгасӕй куыд здӕхой, Хуыцау ахӕм амонд балӕвар кӕнӕд. Уастырджи кувӕн бонтӕ сты, мӕнӕ йӕ дӕлбазыр дарӕт ӕппӕт Иры дзыллӕ дӕр. Афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ ирон адӕмы астӕу йӕ цы кувӕн бонты рӕстӕджы мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕмы астӕу хицӕндзинӕдтӕ ницы ис, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр уыцы иунӕг рӕстӕджы галтӕ ргӕвдӕм, кувӕм. Абон у Йосы ӕхсӕв, абон Куырттаты комы мидӕг кувӕндӕттӕм бирӕтӕ ссыдысты, мӕн ерын тӕккӕ ӕхсӕвы ӕмӕ кувдзысты кувӕндоны, уымӕн ӕмӕ абон фыдӕлтӕй баззади афтӕ, ӕмӕ дам абон Уастырджи уӕларвӕй зӕхмӕ ӕрцӕудзӕни, зӕгъгӕ. Мӕ Куырттаты комы ӕртӕккӕ абон бирӕ рӕттӕм Уастырджи кувӕндонтӕ кӕм и, уырдӕм бирӕтӕ ссӕудзысты мӕ кувдзысты не ппӕт тыххӕй дӕр. Балц чи, нӕбары балц чи, фсад чи, се ппӕт тыххӕй дӕр кувдзысты, фӕдзӕхсдзысты сӕ ӕмӕ йӕ афтӕ. Ӕмӕ абон нӕм йе ргом раздахдзӕни, ыздахы, Уастырджи уӕларвӕй зӕхмӕ рцӕудзӕни ӕмӕ нын абоны бонӕй цыдӕриддӕр ирон адӕм хорздзинадӕй сӕ удӕй суадзой, уыдон иууылдӕр хъуыстгонд куыд ӕрцӕуой ӕмӕ сӕ адджынӕн куыд райса Уастырджи, ахӕм амонд нын не ппӕт дӕр уӕд. Зӕгъӕд. Таймураз, дӕхӕдӕг арӕх вӕййыс кувӕндӕтты, цалцӕггӕнӕн куысттӕ фӕкӕныс де мбӕлттимӕ. Уыдон дӕр вӕййынц алы бынӕттӕй. Уӕвгӕ дӕхӕдӕг дӕр арӕх вӕййыс, кӕм куы дӕ, куы хуссары. Ӕрӕджы та балц кодтат ӕндӕр рӕттӕм дӕр, уым дӕр ирӕттӕ ис. Уӕвгӕ дзы нӕ феныс хицӕндзинӕдтӕ, цавӕрдӕр хицӕндзинӕдтӕ? Ирон адӕм астӕу уый размӕ дӕр ма уыдтӕн уазӕгуаты телеон адӕм ӕмӕ йӕ уым дӕр загътон, ирон адӕм дихдзинад ӕййафынц афтиддӕр уӕларвон хистӕртӕй. Ер Ламардон, Джимара, Дӕргъӕвс, уыдон сты Уацилайы хъӕбултӕ. Мӕ сӕ кувӕндӕтты бынӕттӕ сты Уацилайы бын. Мӕ сӕрмагонд ӕгъдау хӕссынц Уацилайӕн. Ӕз мӕхӕдӕг Куырттаты ком дӕр дыууӕ дихдзинады ӕййафы. Иу Цымытийӕ дӕлӕмӕ, быдырырдӕм, Дӕллагхъӕу, Барзыхъӕу, уыдон сты Уацилайы цот, уыдон сты Уацилайы хъӕбултӕ. Цымыти, Къадат, Хидыхъус, Лӕц ма уым дарддӕр рӕбынмӕ Хилакъы онг сты Уастырджийы фӕдонтӕ, Уастырджийы хъӕбултӕ. Иры Уастырджи, Дзирийы дзуар, зӕгъгӕ, йӕ хорзӕх нӕ уӕд. Пион та йӕ бынмӕ ис мыггагӕй-мыггагмӕ алкӕй кувӕндон дӕр Уастырджийы фӕдонтӕ чидӕриддӕр сты, уыдонӕн сӕ бынӕттӕ. Ма уыцы цыбыр цыдӕр гыццыл дихдзинӕдтӕ, уыдон дӕр дихдзинӕдтӕ не схондзӕн, уымӕн, уымӕн ӕмӕ о, гыццыл хицӕндзинады ййафынц ма алчидӕр йе гъдау хъуамӕ кӕнгӕ кӕна ӕнӕмӕнгӕй ма кӕмттӕй чидӕриддӕр ралыгъдис, уыдон хъуамӕ сӕ рагфыдӕлты куывдон бынӕттӕ ма рох кӕной, фӕлӕ хъуамӕ сӕм цӕуой мӕ сын сӕ уӕларвон сыгъдӕг ном агурой мӕ сын арой мӕ кувӕндӕттӕ хӕсӕн быдырмӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ бындургъуыд сӕфгӕ кӕны бындуры. Мӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ алчидӕр йӕ бынатмӕ цӕуа. Мӕнӕн Уастырджи уыцы амонды хъару балӕвар кӕнӕд ацы рӕсугъд бон, ӕмӕ ёй адӕм удтӕм куыд бауадза ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕ къонатӕ ӕмӕ сӕ бындуртӕ ирон адӕм куыд агурой, сӕ уидӕгтӕ, удӕй дӕр ӕмӕ сӕрызондӕй дӕр ӕмӕ алцӕмӕй дӕр ӕмӕ кувӕндонӕй дӕр. Ахӕм амонд нын цы балӕвар кӕна Уастырджи, ахӕм амонд нӕ уӕд не ппӕт дӕр. Иннӕ кӕмтты тыххӕй дӕ бон цы у зӕгъын? Уӕлладжыр кӕй куыдз кӕй цот сты? Уӕлладжыр тынг дынджыр у. Уӕлладжыр дӕр... Туал хицӕнӕй. Туал хицӕн, Уӕлладжыр хицӕнӕй. Ӕмӕ уым дӕр алыхуызӕттӕ сты. Ер Куырттаты комы загътон, уым Уацилла ӕмӕ Уастырджи. Ер уӕртӕ Уӕлладжыры та ма ис ноджыдӕр Алардийы хъӕбултӕ. Алардийы хъӕбултӕ. Унал. Джимарайы та сты Тыхосты Уастырджийы фӕдонтӕ. Мӕ комӕй-коммӕ алыхуызӕн дихдзинӕдтӕ ййафынц. Ома дихдзинад не ййафынц. Ома алчидӕр сӕрмагондӕй йӕ уӕларвон хистӕры номы хай сыгъдӕгӕй цыдӕр гыццыл ӕздыхтдзинадимӕ кӕны. Ер мах Куырттаты комы Хъӕриуы зӕдтӕ дауджытӕ ӕмӕ бардуӕгтӕ тӕрхондон кӕм и, уырдӕм ссӕуӕм ӕхсӕвы, баззайӕм лӕгӕты мӕ комкоммӕ дӕр ӕгъдау скӕнӕм, бакувӕм боныцъӕхтыл. Ер Дӕргъӕвсы та, Дӕргъӕвс нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ламардонӕй Хуссар Ламардоны уылты ссӕуынц Тыбауы Уацилайы лӕгӕтмӕ. Мӕ уым ахӕм саразынц. Ӕвгъил хуынди, нал хъуыдыйӕ нал кӕнын ӕмӕ сайгӕ нӕ кӕндзӕн, куыд хуынди уыцы лӕдзӕг, фӕлӕ-иу лӕдзӕгы, лӕдзӕгы сӕрмӕ сӕвӕрдтой фысы сӕр, ӕмӕ-иу ӕй афтӕ уӕлӕмӕ схастой, ома нывондагӕн. Нывонд ома мӕнӕ фӕцӕуы, зӕгъгӕ. Фыдӕлтӕм стыр ӕгъдӕуттӕ уыди ӕмӕ сӕрмагонд фарн хӕссынц уыцы, уыцы, уыцы нысаниуӕгтӕ. Мӕ-иу лӕгӕты хсӕв бацыдысты мӕ-иу боныхъӕд ӕмӕ зыдтой-иу афӕдз цы хуызӕн уыдзӕни, уый. Кӕм-иу бӕгӕны байсыстис, кӕм-иу бӕгӕны бӕркадджын уыди, алыхуызон уыди. Уым комкоммӕ уӕларвон хистӕртӕ сты ӕмӕ сӕ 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 хъыгы нӕй бацӕуӕн ӕмӕ мӕ фӕнды мӕхи уды номӕй, мӕ бинонты номӕй, мӕ мыггаджы номӕй афтӕ иу гыццыл курдиат ис ӕппӕт ирон адӕммӕ хуссарӕй цӕгатмӕ. Кувӕн бонтӕ сты ӕмӕ цӕмӕй ацы кувӕн бонты нӕ дзыхы дзырдмӕ дӕр лӕмбынӕгдӕр кӕсӕм, ӕлгъитгӕ ма кӕнӕм, чъизи хъуыды, чъизи фӕнд нӕ удты, нӕ зӕрдӕты ма гуыра. Иу сӕрмагонд хъуыдытӕ ацы сыгъдӕг бонты хъуамӕ ирон адӕм сӕхи сыгъдӕгӕй дарой. Комдаргӕйӕ. Ёсы къуыри никӕуыл ницы ӕрцӕудзӕни ӕмӕ чызджытӕ дӕр сӕхи уӕлдай хуыздӕр дарыс сӕ уӕлӕ куыд скӕной, ома цӕмӕй сӕм нӕлгоймаг куы бакӕса, уӕд сӕм уды фӕлмӕндзинады уылты бакӕса, фӕлӕ гадза ӕмӕ мӕнгарддзинады уылты нӕ, фӕлӕ. Ӕмӕ уый дӕр уӕздандзинад равдисдзысты еууылты ӕмӕ сӕ хорздзинад се гъдау равдисдзысты нӕ хотӕ дӕр мӕ нӕ хотӕ мӕ не фсымӕртӕ куыд райхъал уой Уастырджи, уыцы амонды хъару нын не ппӕт дӕр суа ахӕм амонд нӕ уӕд. Таймураз, дӕумӕ ардгӕй райсоммӕ дӕр хъусӕн и, фӕлӕ цыма нӕ фӕсивӕд дӕр ӕнкъард кӕнын райдыдтой уыдонмӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъусин ӕмӕ хъусин ӕз дӕр, фӕлӕ ма зӕгъут, сымах Лагир, Камбилеевка, сымах та, сымахӕн та цы бӕрӕгбон цы нысан кӕны, куыд ӕй бӕрӕг кӕндзыстут, стӕй уӕхи цӕмӕй хиздзыстут? Таймураз нын йӕхӕдӕг загъта, фӕткӕвӕрд куыд у, уый, куыд архайын хъӕуы, куыд хъуыды кӕнын хъӕуы, сымах уӕхи куыд хиздзыстут ацы бонты? Мах Цӕмӕй хъахъхъӕндзыстут уӕхи? Артурӕй радзурдзӕни, хъӕуты куыд, йӕ сыхы куыд бӕрӕг кӕнынц, уый. Махӕн нӕ хъӕуы бӕрӕг кӕнынц афтӕмӕй. Хуыцаубоны гал аргӕвстой. Къуырийы къуырисӕрӕй та райдайынц. Уымӕ гӕсгӕ дзы хицӕндзинад ницы уыдзӕни. Иннӕ рӕттӕй куыд фӕкӕнынц, афтӕ сымахмӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр Горӕтгӕрон район дӕр Уастырджи хъӕбултӕ сты. Фӕсивӕд сӕхи цӕмӕй хиздзысты ацы бонты? Хистӕртӕм дӕр байхъуыста. Сымахӕн та ахсджиагдӕр цы у? Уӕхи куыд дардзыстут? Ахсджиагдӕр цы у? Хистӕртӕй кӕстӕрмӕ нӕм ахӕм ныхас рацыди. Таймураз дӕр фӕстагмӕ уый тыххӕй ныхас ракодта ӕмӕ уӕлдай митӕ нӕ сӕрмӕ куыд нӕ хӕссӕм, уӕлдай чъизи сырдтӕн алчидӕр нӕ зоны, кӕй кой цӕуы, уый сӕ кой куыд ма кӕнӕм, ӕмӕ дзыхӕй дӕр сӕ кой куыд ма схауа. Уӕлдай ӕвзӕр ныхас гӕнӕн ис мӕ ӕз ма хистӕртӕй ахӕм ныхас дӕр фехъуыстон, мӕ хуыйӕн нӕй, ӕндахӕй архайын кӕд нӕ рӕдийын, уӕд уыдонмӕ ӕз афтӕ бар нӕ дарын, мӕ уый тыххӕй тынг нӕ фӕкъуылымпы уыдзынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ архайӕм ӕнӕгъдау митӕ ӕнӕуи цард дӕр кӕнгӕ не сты, фӕлӕ ацы къуыри уӕлдай адӕймаг хъуамӕ йӕхимӕ фӕкӕса, цӕй тыххӕй ма фӕрӕдийа. Адӕймаг куыд хаты, уымӕ гӕсгӕ ацы къуыри уӕлдай кадджындӕр иннӕ афӕдзтӕй хъуамӕ фӕбӕрӕг кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ хъӕбултӕ, Ирыстоны хъӕбултӕ раззагӕй сты хӕсты быдыры. Ӕмӕ кӕй бӕрӕгбон у, уый у сӕ бардуаг, хӕстон адӕмы, хӕстон бӕлццӕтты бардуаг. Ӕмӕ сын сӕ тыххӕй сӕ уды ахӕм хъару бауадза ӕмӕ уӕлахиздзинадӕй байдзаг уой сӕ уды, сӕ уды кӕрӕттӕй зӕрдӕмӕ ма уӕлахизимӕ фӕстӕмӕ куыд раздӕхой сӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Мурат, бузныг. Ерма цы зӕгъинаг стӕм, нӕ рӕстӕг афтӕ згъоры дугъон бӕхы хуызӕн. Ӕмӕ нӕм ныртӕккӕйы бастдзинад Бельгиимӕ. Уый та хорз цӕмӕй у, ома нырыккон царды хорздзинӕдтӕй цы и, уый ӕвӕццӕгӕн нӕ бон скайпы фӕрцы Ирыстоны чи царди ӕмӕ ирон адӕмӕй кӕмдӕриддӕр чи цӕры, уыдонимӕ немӕ сӕ бон аныхас кӕнын кӕй у. Ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсы, Ома нырыккон царды хорздзинӕдтӕ дӕр бирӕ и. Ӕмӕ ныртӕккӕ, иу хатт ма нӕ зӕгъдзынӕн, махӕн бастдзинад и Бельгийы Уӕрӕсейы минӕварады хъазахъхъӕгты штабы атаман Роман Алиевимӕ. Роман, хъусыс нӕ? О, хъусын уӕ. Роман, дӕ изӕр хорз, бӕрӕгбоны хорзӕх. Фӕнды нӕ, цӕмӕй арӕх, арӕх нӕм вӕййы бастдзинад, ӕдзухдӕр арфӕ кӕныс Ирыстоны, стӕй фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕры, уыдонӕн бӕрӕгбоны фӕдыл рӕсугъд арфӕтӕ ӕмӕ та абон дӕр куыд бӕрӕг кӕнут ацы бӕрӕгбон, цавӕр уӕ зӕрдӕйы цавӕр хабӕрттӕ ис, цӕмӕ бӕллут, цӕмӕ тырнут, уӕ хорзӕхӕй? Ja, иронӕй куыд зӕгъон, ныртӕккӕ рӕстӕг зындӕр у махӕн архайын уыцы хабар. Фӕлӕ адӕм уӕддӕр нӕхи бӕрӕгбон Уастырджийы бӕрӕгбон сты табуйнон, йӕ хорзӕх нӕ фӕлӕ адӕм кӕнынц Кӕрӕдзийӕ дард цӕрын, фӕлӕ афтӕ фондз-ссӕдз бинонтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц. Ӕввахс чидӕриддӕр у кӕрӕдзимӕ, уыдонмӕ Уастырджимӕ ракувынц ӕмбӕлон афтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, Хъазбег, ды ма ахӕм глобалон фарсти, куыд нӕлгоймаг нӕлгоймагмӕ, уымӕн мӕнӕн мӕ фарст гыццыл ӕндӕр хуызон Хабар хорзӕх. Хорз. Цымыдисаг мӕм цы кӕсы, уый зоныс, Роман. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах дӕр уӕ ӕфсинтӕ ӕртыгай чъиритӕ кӕндзысты, нӕ сымах сӕ кувдзыстут. Ирон цыхтӕй скӕнут чъиритӕ, цымыдисаг мӕм уый кӕсы. Ирон цыхтӕй, ирон цыхт. Ир, кӕм ссарут Бельгийы? Уымӕй мӕ бинойнаг саразы йӕхӕдӕг, мад ын ӕй саразы. А, сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг бацахсынц, нӕ? Федтат цы сӕрӕн Бӕгӕны дӕр сӕхӕдӕг кӕнынц. Ирон не сты Бӕгӕн дӕр ирон бӕгӕн нӕхӕдӕг рафыссӕм, ирон арахъхъ нӕхӕдӕг скӕнӕм. Диссӕгтӕ федтат. Зӕгъ-ма, Роман, ер мӕнӕ ныртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн хъуыстай, фӕсивӕд дӕр ныхас кодтой, хистӕр кары адӕм дӕр. Сымахӕн уым дард кӕй стут Ирыстонӕй, уый тыххӕй бӕрӕгбонмӕ цавӕрдӕр уӕхи ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты, ӕви йӕ куыд бӕрӕг кодтат ам, Фыдыбӕстӕйы, уым дӕр афтӕ цӕуы ӕгъдау? Куыддӕриддӕрӕй нӕ фыдӕлтӕ бӕрӕг кодтой уыцы бӕрӕгбон, афтӕ афтӕ уыцы бӕрӕг. Ӕппындӕр дзы ницы ивы. Бузныг. Бузныг, Хъазбег, фарст ма дӕм и дӕумӕ? Фарст нал, ӕрмӕстдӕр арфӕйы ныхӕстӕ, уымӕн ӕмӕ азӕй-азмӕ фӕсивӕд, уӕлдайдӕр та мӕнӕ кӕимӕ ныхас кӕнӕм, арӕх фӕархайы, стӕй вӕййы Ирыстоны зӕххыл. Фӕнды нӕ, цӕмӕй цы бӕрӕгбӕттӕм дарут уӕ зӕрдӕ, фӕнды нӕ, цӕмӕй махӕн сымахмӕ ма хсайа нӕ зӕрдӕ, сымах дӕр ӕнцон уавӕрты не стут, стӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй сымахӕн дӕр уӕ зӕрдӕ ма хсайа, цӕмӕй цы табу кӕнут, цы кувут, уый рӕсугъд ӕрцӕуа. Стыр бузныг уын. Бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Ныртӕккӕ мах ныхас кодтам раст Бельгиимӕ, Уӕрӕсейы минӕварады хъазахъхъӕгты штаб атаман Роман Алиевимӕ. Уый та ног нырыккон цауы хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма мӕ ацы хъуыддаджы цӕй тыххӕй фӕндид аныхас кӕнын, ома ныртӕккӕ нырыккон хабӕрттӕ, нырыккон цаутӕ, нырыккон дуг, фӕлӕ цымӕ нырыккон хабӕрттӕ ӕмӕ рагон нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ кӕрӕдзиуыл куыд бӕттынц, Таймураз, куыд зӕгъис, глобализаци кӕй хонынц ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ балымӕн кӕнын цы ни кӕрӕдзимӕ? Фыдӕлтӕй баззад ахӕм ныхас, мӕ ёмӕ растдӕр ныхас нӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыдзӕнис. Фыдӕлты фарн дам сӕфт ма уӕд, фӕлӕ дам ыл ӕфтын цы кӕнат уӕ фарнӕй, ёсы амонды хъару дам уӕ уӕд. Ӕмӕ ома нӕ фыдӕлтӕм цы фарн цы ӕгъдау уыди, цы хорздзинӕдтӕ уыди, уыдон абоны дуджы рохуат уадзӕн нӕй. Ӕмӕ абоны дуджы ма сӕ ноджыдӕр дӕхиуыл куы дарай, дӕхимӕ куы дарай, уӕд лӕджы фырт фидардӕр кӕны. Ӕмӕ абоны ног царды, абон цы ног цард ис, уый у адӕмӕн мӕнӕ дзӕнӕт кӕй фӕхонынц, ахӕм царды уавӕртӕ ныл кӕны дунетӕ раттӕг мӕ нӕ уӕларвон хистӕртӕ. Ӕмӕ дзы адӕймаг рӕстмӕ саразын куы базона йӕ хъуыддаг, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уды хӕзна йеддӕмӕ ницы уыдзӕни. Мӕ куыд бамбардзынӕ, рӕстмӕ сты дӕ хъуыддӕгтӕ ӕви нӕ? Ер мӕнӕ кӕс, ирон адӕм астӕу спъирджаводтӕй фылдӕр не сӕфтӕ нӕу, нозт нӕм парахат. Фӕлӕ нӕм фыдӕлтӕй баззади бӕгӕны фыцыны ӕгъдау. Бӕгӕны куы сфыцай ацы сыгъдӕг кувӕн бонты ирон адӕм, хъыгагӕн, уыцы урс донӕй ӕвзӕр пайда кӕнынц ӕмӕ арахъ кӕй хуыйны, арахъ адӕймаджы чи ӕрра кӕны, йӕ ирон адӕмы ӕгъдау ныкъкъуылымпы кодта абоны онг. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ ӕвӕццӕгӕн, мачиуал иназа, фӕлӕ кувӕн бонтӕ чи сты, нӕ сыгъдӕг уӕларвон хистӕртӕм чи кувы, Ёсы куывддзинад ирон адӕмы астӕу арахъхъӕй ӕмӕ адӕймаджы ӕрра цы кӕны, уымӕй хъуамӕ адӕймаг ма кува. Адӕймаг хъуамӕ мӕнӕ дӕ уд ӕрфӕлмӕн кӕныны дӕ уд ӕрфӕлмӕн кодтай, дӕ сӕр дзӕгъӕлтӕ ис, мӕ адӕймаг кӕм ӕвзӕр дзыхӕй дзурын байдайы, кӕм фынгастӕу тамако сдымы, кӕм цы, кӕм куыд, мӕ адӕймаг ахӕм хистӕрмӕ куы бакӕса, уӕд ӕм уыйас дзӕбӕх нал хъусы кӕстӕр. Ӕмӕ нын Уастырджи уыцы амонды хъару балӕвар кӕнӕд ӕмӕ нӕ нӕ галиу фӕндагӕй йӕ рахиз фӕндӕгтыл цы акӕнын кӕна Уастырджи, уыцы амонды хъару нын цы балӕвар кӕна, ахӕм амонд нӕ уӕд. Мӕнӕ нӕ нозт, нӕ кувӕн бонты мӕнӕ афтӕ куыд сдзӕгъӕл уа ӕмӕ куыд ацӕуа нӕ фынгы уӕлхъусӕй, Ёсы амонды хъару нӕ уӕд чидӕр кӕддӕр уартӕ советон рӕстӕг нӕ, фӕлӕ мӕнӕ царские время кӕй хонынц, уырдӕм кӕй бакодтой, еуӕдӕй куыд ӕрхастой ёсы арахъхъы хабар. Еуӕдӕй абонмӕты ӕрхӕцыдис уыцы хабар, мӕ йӕ абон та айсын хъӕуы уыцы Фидари нӕ зӕгъгӕ. Уый о, фӕлӕ лӕппутӕ фӕнды нӕ базонын. Лӕппутӕ уӕхӕдӕг йӕ рабон цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ исут, кӕм интернеты тыгъдады, кӕм хистӕрты фӕрцы, кӕм кӕрӕдзийы фӕрцы. Сымах куыд хъавут, цавӕр фӕндтӕ уӕм ис ног дуджы? Ӕртӕ дарддӕр рӕстӕг аивдзӕнис, сымах уӕхӕдӕг уӕ цоты куыд хъавут хъомыл кӕнинмӕ? Сӕйраг цы у, сӕ удты сын цы хъуамӕ бавӕрат? Мах не ртӕ дӕр афтӕ рауадимӕ стӕм ӕхсӕнадон архайджытӕ. Мӕ Таймуразимӕ куыд дзырдтат, афтӕ балӕууӕм кӕмдӕр кувӕндон ацалцӕг кӕнынмӕ, кӕмдӕр уӕлдай ӕгъдау, уӕлдайдӕр нӕ, фӕлӕ ӕгъдау раттынмӕ, зӕдтӕ ӕмӕ бардуӕгтӕн. Сланты Артуримӕ та мах архайӕм куыд фӕсивӕдон парламенты, афтӕ. Уымӕ уӕлдай дзы аразӕм ахӕм уавӕртӕ фӕсивӕдӕн, ерыс уа, кӕннод уӕлдай кӕцӕй тыххӕй фӕсивӕд сӕхи тырной ирондзинадмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы. Йӕ ирондзинад ын радтой, фӕлӕ ирондзинады номӕн радтой уыцы хабарӕн, фӕлӕ уый у ӕгъдау. Ӕгъдау цас фылдӕр уа нӕ уды, уыйбӕрц нын хуыздӕр уыдзӕни. Уый тыххӕй ма глобализаци дӕр хорз у, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ ӕппӕт дунейыл фӕкъахдзӕфтӕ кодтой сӕ бӕхтыл, ӕмӕ сӕ глобализаци нӕ бахордта. Кӕсут ма, ерыс цӕмӕй тыхсын ӕмӕ тӕрсын. Ӕмӕ тӕккӕ нӕ ныхӕсты ӕгӕр афтӕ уӕлӕнгай дӕр куы рауайой. Мӕнӕ сӕрмагондӕй райсӕм иу ахӕм цау. Фароны нырмӕ мӕ фӕрсы, фӕнды бафӕрсын сымах, ӕрыгӕтты, хистӕрты дӕр мӕ фӕндыди афӕрсын, фӕлӕ нӕ рауади. Фӕлӕ, зӕгъӕм, фарон апарахат интернеты ахӕм видеоӕрмӕг ӕмӕ гыццыл сывӕллон авд азы йыл цӕуы ӕви дӕс азы нӕ зонын. Ӕмӕ мын ацы кувӕн бонты ӕртӕ чъирийы уӕлхъус лӕууы ӕмӕ хъӕрӕй кувы. Хъӕрӕй дзуры, кувгӕ нӕ, фӕлӕ хъӕр кӕны. Мӕнӕ сӕ наизусть сахуыр кодта ахӕм. Цас, ӕз ӕй нӕ зонын, фӕлӕ цымӕ уый раст у, сывӕллон ӕртӕ чъирийы кӕй скувы, уый, ӕмӕ кӕй апарахатимӕ йын чидӕр ӕмдзӕгъд кӕны, къухӕмдзӕгъд, чидӕр ӕй фаугӕ кӕны. Цымӕ уый раст у, мӕнӕ кӕд абон глобализацийы кой кӕнӕм ӕмӕ нӕ ӕгъдӕуттӕ кӕй ивынц, уыцы хъуыддӕгтыл дзурӕм, уӕд уый раст у ӕви зылын у? Фаугӕ йӕ бакӕнӕм ӕви куыд у? Ме фсымӕртӕ дзуапп О, цыбырӕй. Мӕнӕ ног зӕронд ног азы сывӕллӕттӕ нӕ фӕцӕуынц хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ. Уыдон ӕрвыстой ног азы, зӕронд ног азы. Хъуамӕ нӕуи дӕр ног азы сӕрвитой, ног бонты. Мӕ сӕрвыстой уымӕн ӕмӕ сывӕллоны уд чи у, уый у сыгъдӕг. Ӕмӕ йӕ ныхас дӕр арвмӕ хуыздӕрӕй хъуысы. Ӕмӕ уӕд уыцы ныхӕсты ӕмбары йӕ цы дзуры, Ӕмӕ сӕ-иу ахуыр кодтой. Мах гыццылӕй хӕдзаронтӕ куы зылдыстӕм, уӕд нӕм, уӕд мӕм сыхӕгты зӕронд ус бацыди ӕмӕ мын афтӕ, афтӕ кӕны. Уӕртӕ, дам, уыдонмӕ цот нӕ цӕуы, мӕ, дам, сын раарфӕ кӕн, цӕмӕй, дам, сӕм фидӕны хъӕбулы амонд фӕзына, зӕгъгӕ. Ӕз ӕй уыйас кӕдмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтон уыцы сабийы карӕнӕй, уӕддӕр бацыдтӕн мӕ Нахторы ӕппытӕ калгӕйӕ бацыдтӕн мӕ сын афтӕтӕ раарфӕ кодтам. Мӕ фидӕныл нӕ, фӕлӕ дыууӕ азы фӕстӕ сӕм хъӕбул райгуырдис. Ӕмӕ ома цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, уым кувгӕ кӕй ракодта гыццыл хъӕбулы сахуыр кӕныныл, кувыныл, уым тӕрсдзинадӕй ницы ис. Хъӕр кӕй кодта, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахуыр кӕй скодта, ну, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм дзы мӕнӕ та афтӕ кодта, мӕнӕ уый раст нӕу, зӕгъгӕ. Сылгоймӕгтӕ сӕхи кувӕндӕттӕм дӕр нал уадзӕм цӕуын, уый уымӕн ӕмӕ не мбӕлы, зӕгъгӕ, куыд не мбӕлы. Сылгоймагӕн дӕр ис хи бынат, сылгоймаг кӕм, фӕку, кӕм бафӕдзӕхсы ирон адӕмы дӕр, йӕ цоты дӕр, йӕ бинонты дӕр, йӕхи дӕр, кӕм дӕм-иу цыдис Майрӕмы кувӕндон, Алардыйы кувӕндоны бынмӕ, ӕмӕ ныр та сӕ уадзгӕ нал кӕнӕм нӕ сылгоймӕгты. Бамбӕрстам. Таймуразы цы фӕндыд зӕгъын, саби, сывӕллон, гыццылӕрмӕ куы зона кувын, арфӕ кӕнын, фӕдзӕхсын, уӕд уым ӕвзӕр ӕппындӕр ницы ис. Хорз, уыцы хъуыдыйыл ӕрлӕудзыстӕм, фӕлӕ ма мӕ фӕнды афӕрсын уымӕй размӕ хӕрзцыбыр дзуапп. Таймураз Цыбырӕй йӕ зӕгъдзынӕн, сывӕллоны сабийӕ куы нӕ ахуыр кӕнай уӕлӕрвтӕм дзурын, уӕд зынтӕй ахуыр кӕны. Разы дӕн. Мӕ хъамӕ уынгӕ дӕр кӕна, афтӕ йӕ йӕ Йе схуыссыныл афон дӕр ма йӕ райхъалыл афон дӕр йӕ фыды ӕмӕ йӕ мад дӕр хъуамӕ уӕлӕрвтӕм дзурой. Цымӕ ӕгъдаумӕ кӕй раздӕхтысты, уый тыххӕй та цы фаутӕ кӕнӕм, уӕд уымӕй цы рауайдзӕни? Мӕ иртасгӕ кӕнӕм, раст у ви нӕу. Фӕлӕ ныхасы бар нал и, ӕрмӕстдӕр ма мӕ фӕнды Артур афӕрсын. Бахатыр кӕнут, бӕрӕгбон ахсджиаг цы у? Хӕрзцыбырӕй. Уыимӕ, уыимӕ, уый, кӕнӕ та иу ныхас дӕр уыд. Хорз, зӕй зӕгъдзынӕн зарӕг. Сылгоймӕгтӕ фӕразӕй бахатыр мын кӕнут. Цӕмӕ загътон зарӕг, зӕгъгӕ, нӕ уацхӕссӕг Магкаты Хъазбег бавдӕлыди ӕмӕ йӕ бафӕндыди раиртасын, цымӕ лӕгты дзуары зарӕгӕн та йӕ истори куыд у, стӕй йӕ профессионалон ӕгъдауӕй фыссын кӕй райдыдтой ӕмӕ кӕд райдыдтой пленкӕйыл, уый раиртасынӕй, раиртасынӕй бафӕндыди. Цы сбӕрӕг кодта, уый ныртӕккӕ фендзыстӕм. Ирон адӕмы сфӕлдыстады, дины ӕмӕ цардуагимӕ баст таурӕгътӕ ӕмӕ зарджытӕ бирӕ сты. Уӕлдай ахсджиаг бынат дзы ахсынц Хуыцауы минӕвар Уастырджийы номыл уацмыстӕ. Хъыджы хабар уа, гъе та цины хъуыддаг, иу дӕр дзы нӕ йӕ ном ссаргӕ нӕ цӕуы. Уӕдӕ фынгыл Уастырджийы зарӕг акӕныны хъуыддаг та чи бады, уыдонӕн уӕлдай кады хос вӕййы. Нӕ фыдӕлтӕ Хуыцауы сконд зӕдтӕй ахсджиагдӕрыл нымадтой лӕгты дзуары. Фынджы уӕлхъус бадой, йе кусгӕ кӕной, йе фӕндагыл цӕуой, уӕддӕр-иу лӕгты дзуарыл фӕдзӕхстой сӕхи. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы уарзондзинад, уыцы бӕрнондзинад адӕм сӕхимӕ райстой ӕмӕ йыл кадджытӕ, зарджытӕ кодтой. Уастырджийы зарӕг акодтой бирӕ зындгонд артисттӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ. Фӕлӕ фыццагдӕр пленкӕйыл фыст чи рцыди, ӕмӕ бирӕ азты фӕстӕ нӕ бон хъусын кӕмӕ у, уый у Хӕутаты Агуыбейы хъӕлӕс. Уыдис ахӕм зарӕггӕнджыты къорд Хъӕдгӕроны ӕмӕ дзы зарыди кадджын зӕронд лӕг Хӕутаты Агуыбе. Ӕмӕ уый йӕ зарӕггӕнӕг ӕмбӕлттимӕ йӕ ныффыста ӕхсайӕм азты райдайӕны радиойы ӕмӕ уӕд айхъуысти ӕнӕхъӕн Ирыстоныл уыцы зарӕг Хӕутаты Агуыбейы куыд акодта, афтӕмӕй. Агуыбейы тыххӕй ис бирӕ хорз ныхӕстӕ зӕгъӕн. 102 азы фӕцардис. Йӕ царды мидӕг бирӕ хорздзинӕдтӕ равдыста адӕмӕн дӕр, мыггагӕн дӕр, хъӕубӕсты дӕр, сыхбӕсты дӕр. Йӕ зарӕг хъӕлӕстӕ никуы ферох уыдзӕнис ӕмӕ хъӕдгӕронӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй дӕр. Ахӕм циндзинад нӕ уыдис, ӕмӕ Агуыбе уыцы ран йе мбӕлттимӕ ма ныззара, зӕгъгӕ. Ацы уӕлдайдӕр та мӕнӕ табу йӕхицӕн Уастырджи зарӕг. Цӕгат Ирыстоны радиойы Уастырджи зарӕг адӕм фыццаг хатт фехъуыстой Агуыбейы зардӕй. Бирӕтӕ ма йын хъуыды кӕнынц абон дӕр йӕ хъӕлӕс. Ӕз фылдӕр хъырнгӕ кодтон ӕмӕ ӕнцон хъырнӕн уыдис. Йе бирӕ хӕттыты мӕхи банкъарын Агуыбейы хъӕлӕсмӕ хӕстӕг, мӕхи хъӕлӕс дӕр почувствовать скӕн. Афтӕмӕй йӕ хъуыды кӕнын ӕз. Кӕй фӕзӕн театральный, зӕгъгӕ, ахӕм хъӕлӕс уыди уӕздан. Мӕнӕ ӕваст ныхъхъӕр кӕнон, зӕгъгӕ, бирӕ зарджытӕ нӕ ахъуыды кӕнынц. Хъырнӕгыл дӕр, йӕ фарсмӕ чи лӕууы, йе мбалыл дӕр. Махӕн куыд ӕнцондӕр уа, афтӕ кодтам, йӕ хорзӕй бахъуыды кодтон ӕз. Агуыбейы хъӕлӕсы хуызӕн дзы иуӕн дӕр нӕ уыди булӕмӕргъы хъӕлӕс. Тынг аив хъӕлӕс хицау уыдис. Ӕмбал ын нӕ уыди, афтӕ зӕгъӕн ис. Ӕрфыццагдӕр фыццагдӕр, кӕд ам пленкӕйыл фыст ӕрцыдис, мӕнӕ Уастырджи зарӕг, зӕгъгӕ, уый хъуыды кӕнӕм, мӕ фыццаг хатт ныффыстой, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕл нӕ Агуыбейӕн. Хӕутаты Агуыбейы фӕстӕ Уастырджийы зарӕг пленкӕйыл ныффыстой Зӕнджиаты Уырысби, Балаты Валодя, Бӕцӕзаты Юри, Уататы Бимболат ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уастырджийы зарӕг бӕрӕггонд ӕрцыд истори иртасджыты ӕмӕ фысджыты чингуыты дӕр. Уацмыс ӕвдисы ӕргом дзуарӕн йӕ миниуджытӕ, йӕ кад ӕмӕ намыс, йӕ тых ӕмӕ хъаруйы диссӕгтӕ, куыд уарзон у зӕххон адӕмӕн, куыд ӕм фӕкувынц ӕмӕ дзы ӕнӕниздзинад, фарнмӕ бӕркад куыд фӕкурынц, уый. Уастырджийы фӕлгонц ирон адӕмы зондахасты ӕмӕ зӕрдӕты ахӕм арф бынат ахсы, ӕмӕ йӕ кувӕн къуырийы рӕстӕг арӕзт ӕрцӕуы сӕрмагонд концерт. Нырӕй цалдӕр азы фӕд-фӕдыл скӕны Мариинаг театры филиал нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд, йӕ аивадон разамонӕг Дзанайты Ольгӕ афтӕмӕй. Адӕм Уастырджийы зарӕг бирӕ ӕнусты дӕргъы кӕнынц, комӕй-коммӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нымад у ирон сфӕлдыстады хӕзнатӕй иуыл. Абон дӕр ма хистӕрӕй-кӕстӕрӕй се ппӕты дӕр уырны, Уастырджимӕ бакувгӕйӕ бӕлццон йӕ хӕдзарыл ӕнӕнизӕй кӕй сӕмбӕлдзӕн, хӕдзары бӕркад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзӕн, Ирыстоны зӕххыл та аудӕг кӕй уыдзӕн, уый. Бӕрӕгбон зӕгъынц зарӕг аив кӕны. Уӕвгӕ дзы ахсджиаг алцыдӕр у. Уыимӕ зарӕг дӕр ӕмӕ куывд дӕр. Бӕрӕгбон абон бӕрӕгбонӕн абон йӕ сӕр у. Амондхӕссӕг ӕмӕ уын бӕркадхӕссӕг фӕуӕд. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ а ӕхсӕв Уастырджи Хуыцау кӕртӕй ӕртӕхдзӕнис ӕмӕ ӕхсызгонӕй йӕ кӕртӕй рахӕсдзӕнис фӕрныгад. Алкӕй дӕр дзы фӕхайджын кӕнӕд. Йемӕ не ппӕт номӕй дӕр цы уӕздан хистӕртӕ нӕм ис абон уазӕгуаты, уыдон ныртӕккӕ батабу кӕндзысты. Табуафсимӕ цы ныхас бар радтон. Йӕ дунескӕнӕг кадджын Стыр Хуыцау, табу дӕхицӕн! А дуне царды хъуыддӕгтӕ иуылдӕр Хуыцауы къухы сты, ӕмӕ нӕ цардмӕ нӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ цы уой, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уӕдӕ Ирыстоныл ралӕууыдысты нӕ тӕккӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕ, ӕмӕ Афӕдзӕй-афӕдзмӕ дзӕбӕхӕй куыд цӕуой ӕппӕт Ирыстоны дӕр ацы бӕрӕгбӕттӕ Хуыцау ахӕм арфӕ дӕр ракӕнӕд. Йӕ бӕрзӕндтыл бадӕг сызгъӕрин Уастырджи, хистӕрӕй-кӕстӕрӕй де уазӕг Сомыс хорзӕх нӕ уыд. Йӕ Уастырджи уӕдӕ ахӕм арфӕ ракӕ ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ фыдбылызӕй хызт цы уой, сӕ цардвӕндаг рӕсугъд цы уа, уыцы ахъаз сын бакӕ. Уӕдӕ йӕ ацы кадджын бӕрӕгбон ӕппӕт Ирыстоныл дӕр цӕуы. Йемӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ зӕрдӕбынӕй ӕрвылбон дӕр кувӕм Уастырджимӕ, фӕлӕ йыл ацы бӕрӕгбӕтты уӕлдай зӕрдиагӕй кувӕм, йемӕ нын уӕлдай ахъазтӕ куыд бакӕна Уастырджи, уыцы хорзӕх нӕ уыд. Уӕдӕ хохӕй быдырмӕ цыдӕриддӕр изӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ уыдон рагфыдӕлтӕн цы ргомы хуызтӕ кодтой, уыдонӕй дӕр ирон адӕм хайджын цы уой, уыцы хорзӕх цы уыд. Абон фӕссихор райдыдтой Уастырджийы бӕрӕгбӕттӕ. Йемӕ зӕрдиагӕй кувдзысты адӕм Уастырджимӕ. Ӕмӕ дзы зӕрдиагдӕр ӕмӕ хуыздӕр чи ракува, хуыздӕр кӕй куывд райса, Хуыцау дӕр ӕмӕ Уастырджи дӕр, уыдон махыл дӕр куыд ӕрцӕуой, хорзӕх уӕд. Уӕдӕ мӕнӕ абон не ртӕ кӕрдзынӕй кувӕм, йемӕ цы курӕм ӕмӕ цӕмӕ кӕсӕм хорзӕй Хуыцаумӕ дӕр, Уастырджимӕ, уыдон Ирыстоны адӕмыл куы сӕмбӕлой, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Хор Уацилла ӕмӕ фосы, фосы фӕлвӕрайы лӕвӕрттӕй та фылдӕр тыгайгӕрдзынтӕй куыд кувӕм, уыцы хорзӕх дӕр нӕ уыд. Ерманӕй ам чи рбамбырд стӕм, алкӕмӕн дӕр нӕ ис бынӕттӕ. Емӕнӕ Рекоммӕ Мыкалгабырты хорзӕх дӕр уыд. Аммен. Рекоммӕ Мыкалгабыртӕ сты амӕндтӕуарӕг фыдбылыз сафӕг. Емӕ амӕндтӕй хайджын куыд ӕм, фыдбылызтӕй хызт куыд ӕм, ӕппӕт Ирыстон дӕр ӕмӕ мах дӕр Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уӕдӕ адӕймаг йӕ къӕсӕрӕй куы рахизы, уӕд бӕлццоныл нымад вӕййы. Ӕмӕ нӕ алы балцӕй дӕр дзӕбӕхӕй, сӕрыгасӕй, нӕ низ, нӕ мастӕй нӕ бынӕттыл куыд ӕмбӕлӕм, Хуыцау ахӕм арфӕ дӕр ракӕнӕд. Уӕдӕ Ирыстонӕй ацыди Украинӕмӕ дӕр дуне бӕлццӕттӕ. Ирон адӕммӕ хӕстон лӕгӕй кадджындӕр лӕг нӕ уыди. Йемӕ уыдон дӕр ацыдысты лӕгдзинады фӕдыл. Йемӕ дзӕбӕхӕй, сӕрыгасӕй фӕстӕмӕ сӕ бынӕттыл куы сӕмбӕлой, фӕндагсӕр Уастырджи сын сахъаз бакӕнӕд. Ныр абон хуыздӕр чи ракува ӕмӕ хуыздӕр кӕй куывд райсой, мах дӕр Хуыцау уыдоны бал фӕкӕнӕд. Амен. Уӕдӕ абон нӕ буц хистӕрты куывдыл уомен зарӕгӕй зӕгъдзысты Кировы районы минӕвӕрттӕ адӕмон сфӕлдыстадӕн табуафси ныхасы бар. Ай-ай, Хетӕджы тӕхгӕ-нӕргӕ, сыгъзӕрин Уастырджи. дӕм сыгъзӕрин Уастырджи. Ай, байрагӕй бӕхкӕнӕг, лӕппуйӕ лӕгкӕнӕг Уастырджи. Йа, табу дӕхицӕн, Йа, нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг Уастырджи, табу дӕхицӕн сыгъзӕрин Уастырджи. Ой, бӕрзондыл бадӕг уырзыбоцъо Уастырджи. Йа, табу дӕхицӕн, Ой, нӕ бӕлццӕттӕ де уазӕг Уастырджи, нӕ Ирыстоны дӕ.